żeby się jakiś zapłon zrobił, może na tych włosach. No powinno pójść, nie? Patrz, jest! Filip wskrzesił ogień! Mamy to! Mamy to! To jest bushcraft. Dzień dobry, witam w nowym odcinku. Dziś z Filipem i Radkiem znajdujemy się na zasadzie biwaku. Przed nami pierwsza przeszkoda, musimy dojechać na miejsce. No i co, wyciągamy chyba siekiery, nie? A ja, i maczety. Bez siekiery nie ma zabawy. Bez maczety Dobra. się nie ruszam. Tak wygląda nasz bagażnik. Dobra, to ma siekierę. Jest marchewka. No, bez marchewki to nie damy rady. Może... Zbieraj pan tu. Siekiera Pro. Także robota też będzie Pro. No to już jest początek dnia, więc maczeta będzie mała. Za chwilę ruszymy na większe wojaże i wam większą maczetę pokażę. Dobra, jesteśmy już po pierwszych ustaleniach. Radek zaczął tu rapować, więc wpadliśmy na świetny pomysł, że po prostu jak będzie konkurs i ktoś go przegra, to przez godzinę, tak, się albo nie odzywa, albo mówi tylko wersami rapując. Albo rapuje po milczącu. No, Milczącu. rapuje milcząco, no ale wersy muszą być rapowane, jeżeli nie... 13-zgłoskowce Ja cały czas koniecznie. rapuję na przykład. No, bo jeżeli na przykład się pomyli, to nie wiem, pompki będzie robić. Może robić pompkę. To 10 pompek, jeżeli powie coś niezrymowanego. Albo skoczy po browary. To jest taki sklep stary. Także pierwszy przejazd jest za nami. Mieliśmy jechać dalej, ale dojechaliśmy akurat w to miejsce, bo dalej już droga nie pozwala. Zrobimy sobie mały biwak i jesteśmy przygotowani. Mamy kociołek. No w zasadzie przyjechaliśmy na jedzenie i relaks, nie? Odpocząć od dnia codziennego, od trudów dnia codziennego. W Noju. Tak, tak, tak. Zaraz rozkładamy kuchnię, ogarniemy tutaj trochę te gałęzie, żeby nie było niebezpieczeństwa, żeby tam BHP zachować oczywiście. Tak jest. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Zgodnie z naturą. Do dzieła. Yeah. Co robisz, Filip? Miejsce pod kocioł. Odgarniam trochę suchotników, żebyśmy się tutaj nie zjarali w tym grajdołku. Znacie to przysłowie? Z drewnem do lasu.
Filipem przyjechaliśmy tutaj zrobić Radkowi biwak. Tak jak rozmawialiśmy w samochodzie, przyjechaliśmy błyszczeć w blasku fleszy Radka. Także do dzieła, Filip. To jest ten blask, zobacz. Tutaj może być, panie kierowniku? Nie może. Powiedzą tak. Jo, nie tak kopię łopatą, nie tak to się robi. Ubrali się jak survivalowcy, a nic nie potrafią. Nie taka łopata. No to Radek kiedyś miał sklep z tymi, z militariami, po prostu zostało się i nam dał. Dziękujemy Ci, Radku. Nasz dobry duchu. Dzień dobry, panie prezesie. dobry. Chciałem zapytać się, czy mogę odpocząć i czy dałby mi pan kanapkę, żebym miał więcej siły na przygotowanie obiadu. Nie ma już, panie prezesie, żebyś pocałował rękę, a nie... A, żeby- przepraszam. Ale nie ma też pierścienia dzisiaj ze sobą, także nie ma co, także no. Dziękuję. To będzie moja premiera. Zrobiliśmy stosik, przygotowałem trochę suchej rozpałki. Mam krzesiwko. Tanie. Zobaczymy, czy skuteczne. I ja w zasadzie chciałbym tylko powiedzieć to samo, co rozmawialiśmy w samochodzie, no nie? Że dużo razy pokazują na filmach, że odpalają za pierwszym razem i wszystko działa i tak dalej, i tak dalej. Ja tego nigdy nie robiłem, przyznam się, że jestem totalnym amatorem, ale po to dzisiaj przyjechaliśmy, żeby się sprawdzić w zasadzie, więc zobaczymy, jak będzie nam szło odpalanie, no i inne przygody takie outdoorowe, że tak powiem, Więc nie? spróbujmy. Dawaj. Dobra, teraz trochę magnezu chciałbym złuszczyć tutaj, żeby on był jakimś zapłonem. No i musimy polować na chwilę, kiedy nie wieje. Co się może... Nie, nieźle. Co się może... To tak piszą, że trzeba zetrzeć? I teraz już próbuję to... Trochę starłem, żeby się jakiś zapłon zrobił. Może na tych włosach. No powinno pójść, nie? Patrz, jest. Filip skrzesił ogień. Mamy to! Mamy to! To jest bushcraft. Hip hip hurra! Hip hip Filip. To, mamy to. Czyli 7,29 da się. Ty, ale no zobacz, to droższe niż zapałki. No tak. Ja bym się bał. Na to czekałem od dawna, że była wspaniała pogoda i możliwość spędzenia czasu na łonie natury. Nawet nie potrzebuję nic kręcić dronem, być może gdzieś się przelecę, ale nie jest to dzisiaj najważniejsze. Dziś liczy się relaks. Nie? Tak jest. Tak jest. Nazywam kąpieli słonecznej. Tak, kąpiel słoneczna. W tak pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych pozwoli pani i pan, że ja skoczę po małżonkę. Peace and love. Victory! Tak naprawdę do części właściwej zaraz przejdziemy, bo tutaj kucharz za kamerą, no a tutaj, przepraszam, pan dyrektor to się nie skali. Schyleniem nawet na ty. Dobrze by było, jakby się nie skalił.
Myślałem, że nie uda nam się ten survival dzisiejszy, ale jednak to, co człowiek już przeżył i to samo w genach, w krwi, się nie zapomina. Także robię kiełbasy, tak jak jeszcze 30 lat temu robiłem kiełbasy na obozach harcerskich. Wtedy to były najlepsze czasy, oczywiście dla kiełbasy. Wtedy kiełbas nie było. I bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy wyjazd, że mogę znowu wrócić do tamtych czasów. My również Ci dziękujemy. Dziękuję. Za ile będzie ta woda? O panie, Już było. panie. A rachunek zapłacony? Grzejem. Polowana sarna, dopiero co wyskurowana, więc mamy nadzieję, że tak świeże mięso zagwarantuje nam tutaj pyszną strawę, bo przez kolejne 2 dni niestety nie będziemy już nic jedli. No, chyba że znowu trafi się nam jakaś sarna, no to wtedy, ale to już mało prawdopodobne. No, witamy dzisiaj w słonecznej Hiszpanii. Tutejsza restauracja pokazała mi, jak robić najlepsze danie w okolicy. Okazało się, że wystarczy pokroić boczek. Ale to nie jest zwykły boczek. To boczek z krów, które tu lokalnie się rozpasają na słonecznych łąkach. Taka krowa. Sam bym chciał być taką krową. Spójrzcie sami, jak to pięknie wygląda. Jak tam, Filip, zadowolony jesteś, że woda się ugotowała? Bardzo jestem zadowolony. Za chwilę naleję ją do kubeczka. Zrobię sobie zieloną herbatkę. I to myślę, że będzie, chciałoby się powiedzieć, dobrze rozpoczęty dzień. Dzień już się dobrze rozpoczął wcześniej. Ale będzie to chyba dobrą wróżbą na następne akcje, które przed nami. Szkoda, że nie możecie poczuć tego dymu, tego aromatu, tego unoszącego się zapachu świeżo ubitego mięsa. Bardzo Wam dziękuję i zapraszam na kolejne przedstawienie z serii z Radosławem wśród zwierząt. Lajkujcie mój kanał. Będzie dobrze. Będzie dobrze? Dobra, kociołek jest w przygotowaniu. Mamy jeszcze jakieś 40 minut czekania, także nie dość, że korzystamy z fantastycznej pogody, która nas tutaj zastała, to jeszcze wracamy do naszego umówionego konkursu, czyli co? Kto przegra, ten albo rymuje, tylko jak mówi, albo nie mówi milczy, wcale. Jak mogiła. Tak, albo milczy jak mogiła. Mamy ze sobą broń śrutową. Oczywiście wszystko robimy rekreacyjnie. Kulochwyt postawimy tam na drodze, żeby było bezpiecznie, nie? Bo bezpieczeństwo przede wszystkim. Tutaj są panowie, którzy jeden miał sklep z militariami, można tak powiedzieć, czy z artykułami zbrojnymi, czy z czym? Po trochu ze wszystkim. Z wiatrówkami również. Z wiatrówkami również. Także oczywiście bezpieczeństwo przede wszystkim, nie róbcie tego w domu, jesteśmy doświadczeni. Ja czuwam. Tak. Także działamy. Dobra, znaleźliśmy takie miejsce, gdzie mamy naturalny kulochwyt, który nam zabezpieczy ewentualnie to, co mogłoby się tam w pole strzału pojawić. Przygotujemy sobie tutaj miejsce. Postawimy zaraz na tym kulochwyt. Żeby było równo, myślę, że tutaj jak go zapodasz, zaprzemy go Super. czymś. Będziemy strzelać pod wiatr. Słuchaj, liczy się zabawa, Liczy się. nie? Tarcza niewielka, więc odległości chyba dłużej nie zrobimy, ale myślę, że Ja na jakieś 100 metrów możemy będę 5 strzelał. metrów, jak na nasze umiejętności, na warunki, na wieczną pogodę. 100 metrów myślę, że nie to więcej. będzie odpowiednie. Słuchajcie, a kiedy za strzelaliście duży ostatni wiatr. raz? Kiedy strzelaliście ostatni raz? Bo ja w zasadzie nie pamiętam. Kiedyś strzelałem, ale to było tak dawno temu. Strzelałem Że... ostatnio, no. Tak?
Tak, 2 metrówki długiej. Aha, ja ze śrutówki, oj, to chyba byłem dzieckiem, więc w ogóle jestem totalnym amatorem. Także... Mi przydarzyło się strzelać z takiej wiatrówki sportowej, zawodniczej, pistoletu z butlą pompowaną PCP u znajomego w domu. Szło mi słabo. Powiedziałbym, że no tak jakbym nie strzelał po prostu. No zobaczymy, jak pójdzie nam dzisiaj w takim razie. Mam nadzieję, że szanse są równe, a nie jest tu nikt zawodowcem, nie? Dobra, do boju. Let's see. Dobra, to co, robimy sobie po jednej rundzie testowej, no Tak nie? jest. Rozgrzewkowej, Tak jest. zobaczymy, czy wszystko w porządku. I potem albo rymujemy, albo się nie odzywamy. A przed nami jeszcze 2 godziny drogi do następnej miejscówki. No dobra, nie jest w zasadzie źle. Z najlepszych to tak 6, potem 4, 2, no i tak 1 drasnąłem. Także jak na pierwszy raz nie najgorzej, no. To ile punktów? 14. Linię jak liczymy? Do wyższego czy do niższego? Ja liczyłem do niższego. Do niższego. 16. No 16. 7, 10, 14, 15, 16. Na razie wychodzi na to, że będę rapować. Albo nie mówić nic. To jest dobry zawodnik. 8, 7, 6, 5. Ile masz punktów? Dobra, że... 30. Możesz mieć. Jak myślisz, Filip, ile? Dobrze się strzelił. Dobrze się strzelił. Mały rozrzut. 2 czarne, no można powiedzieć, że jedno, czyli będzie 7, 6, 6, 5, 5. Znowu wyższa matematyka. Potrzebny Jezu, będzie czyli kalkulator. Wyjdzie na to, że ja będę po prostu wam rapować. Chciałem powiedzieć, że wnoszę apelację, ponieważ ja naciągałem tutaj ten ogonek. Ale to miałeś łatwiej. Miałeś łatwiej właśnie. Czy teraz my z naciąganym ogonkiem strzelamy, a ty strzelasz normalnie? Nie, proszę nie. No dobra, to co, robimy drugą rundę. Druga runda, tak jest. Ale testowa, tak? Druga runda testowa, już teraz wszyscy strzelamy z naciąganiem. Dobrze. Oprócz Okej. ciebie. Bo ty już strzelałeś. Co, liczysz jeszcze? Jeszcze liczę. Podajcie swoje wyniki. Ile masz punktów? 49 49 w drugiej rundzie. na 80 możliwych. O, Radek zadowolony. No, ja mam punktów 10, także no niestety wyjdzie na to, że będę chyba rapować albo siedzieć cicho. O, w końcu od was odpocznę. Mi się tam udało nawet nieźle. 43 punkty strzeliłem. Niestety nikt nie zgasił białka. Białkiem nazywamy tą białą kropkę w środku. Tak wszyscy przegrani gadają. Ale także przy takim wietrze to zwyczajcie się. nie ma na to sposobu. No widzisz, Filip, ciuchy kontraktowe kupić sobie można, ale oka jak w soku. Niestety, Nie trzeba bardzo. trenować. Ile miałeś punktów? 37. Mógłby No. być trochę mniejszy rozrzut, ale Dobra, czyli wygrałem to, że jestem najgorszy. Dziękuję Czysty bardzo. talent. To jest coś, czego nie kupicie w puszce. Dobra, czyli przechodzimy w takim razie do rundy najważniejszej. Finałowej. Finałowej. Rytyty. Fanfary. To strzelamy w kolejności od najgorszego do najlepszego. Ja zaczynam. - 56 punktów strzeliłem. A ja 26. 55. Radek, powiedz, że strzeliłeś 25. 49 znowu. Czyli wyszło na to, że się nie odzywam, włączam start. No ewentualnie mogę rymować od tej chwili. Chciałbym powiedzieć, że Szlak by trochę byliście lepsi. i bym kurczę mógł pogadać z wami. Włączam minutę. Znowu 49, kumasz? Ale to znaczy, że jesteś powtarzalny. Czas Bo wtedy, start. bo wtedy też było 7. Też było 7. Ale numer. Dobra. Jednego mamy z głowy. Czyli co, ty rapujesz i piszesz SMS-y tylko, tak?
Możesz pisać na wicach. A ty miałeś, ile miałeś? 55. 55? A ty ile? 56? Tak. No panowie, jakbym ten jednego nie skadził, nie? To No. byłoby blisko, no ale dobra. Ale dobre miałeś skupienie, też wszystko w czarnym szło. Tylko po prostu ty jesteś, ale potem myślałem, że w ogóle wyleciał fankas, nie? No nie, Co- nie, poszedł, bo podskoczyła ziemia. Ale był normalnie skupiony, nie, że coś tam, nie? No, nie czaję. Byłoby blisko, ale zrobiliśmy fajne ognisko. O, bardzo ładnie. To są twoje ostatnie rymy. Zobaczymy za godziny. Nakładamy naszą gotową potrawę, naszą kochaną strawę, abyśmy mieli siłę na dalszą Ależ to wyprawę. pachnie. Na razie, cześć. Jeszcze chcesz? Jeszcze. Jeszcze. Chcesz? Jeszcze. Dobra, dziękuję. Dobra, dużo dostałeś. Dziękuję. Podoba się te talerze? Jakie mięciutkie, marchewka mięciutka. Wygląda na to, że się udało. Bardzo dziękuję, że mi nałożyłeś. Dziękuję. W zapisie. Cieszę się, że tych czasów dożyłeś. Piękne ptaki fruwają, a fajne chłopaki się zajadają. Ale dobra, dziękuję. Na razie. A czy jest przewidziany deserek z kozich jąderek? Mam te batony, jakbyście chcieli. Na słodko. Szkoda, że nie mamy pianek marshmallows. Ładnie. Ale kociołek naprawdę zrobił robotę. Chyba więcej nie trzeba w takiej sytuacji. Myślę, że dotrwamy do kolacji. Tak ci podrzucam rymy, bo widzę, że zamilkłeś.